Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silessurekku maneng, siruntu siki pemeng sibawa iya Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Di video kali ini kita akan membahas satu kisah misteri. Iyanaritu Nene Pakande. Biasa tu rengkalinga Nene Pakande. Nene Pakande ini berasal dari Kabupaten Soppeng, berasal dari Sulawesi Selatan, tepatnya di Kabupaten Soppeng. Nah, Nene Pakande ini, iyaro Nene Pakande saisai, engka to makkeda siluman yang menyerupai manusia. Siluman yang berubah menjadi manusia. Tujuannya apa? Untuk mencari anak-anak. Melo sappa anak-anak, melo manre. Nah. Engkana nengka seddie wettu ri seddie kampong. Arawinni, meloni mawenni, tama manenni tauwe ki bolana. Tama manenni tauwe ki bolana, engkani Nene Pakande maccece. Ri wettunna maccece Nene Pakande, mega naita anak-anak. Ri wettunna naitana iyaro anak-anak e, sappani onrong massubbu, natajengngi wenni fengenna. Natajengngi cora uleng, nappa melo beraksi. Massubbuni ri seddie goa. Purana massubbu ri seddie goa, ele'ni femeng, aktivitasna tauwe akkoro pakkampongnge kembali seperti biasa. Engkana jokka maddare, engka jokka maggalung, engka jokka majjama. Gangkanna naratteni wenni, naratteni mangaribi, sekitar mangaribi, tama manenni tauwe bolana fengeng, maddi bola, naikia engka dua anak-anak maccule. Purani riyolli ri indo'na untuk tama ki bolana, lo mopi maccule. Sisenna giling tomatoanna, tappa gilinna, tappa engka toni Nene Pakande jeppui natiwi lari lo ri goae. Degaga mitai. Makkedami onnangnge iya emma'na tauwe, anana'e, makkeda engka lariangngi anakku. Mallebbang iyaro karebae. Messang maneng tauwe, massappa maneng tauwe. Lele massappa, tangasso, ele, arawing, wenni massappa. Degaga naruntu. Engkana seddi anak muda kallolo. Makkedai, "Oh, wisseng iya niga kedo-kedo. Kedo-kedona Nene Pakande." Makkedani onnangnge pemimpin akke lalenna kampongnge, makkeda, "Manengka taisseng?" Makkeda, "Nene Pakande, kedo-kedona Nene Pakande." Makkeda onnangnge, La Beddu, La Beddu asenna ero onnangnge kallolo. Makkeda, "De'ga tengkalingai caritana ki saliweng kampong, Nene Pakande tuli menno anana." Gangkanna makkeda pemimpingnge akkoro kampongnge, "Engkaga wedding kalahkang iyaro Nene Pakande?" Makkeda onnangnge La Beddu, "Seddimi wedding caui iyatu Nene Pakande." "Niga?" "Engka raksasa iya ritella ri tauwe bangku pitue. Pakkanre tau mato, nekia tau majami ampena nanre." Iya istilahna tauwe makkedami bangku pitue. Gangkanna makkeda iyana pemimpingnge, "Pekko carana iruntu iro onnangnge raksasa?" Makkeda La Beddu, "Ai, siabbuki runtu itu ko meloki sappai." Makkedani onnangnge pemimpingnge akkoro kampongnge, "Engkaga rencanata? Sarekkuammengngi wedding itikkengngi Nene Pakande, fajai mala ana, fajai menno anana ri kampotta." Makkedani onnangnge La Beddu, "Engka rencanaku. Faddeppungekka lenrong, allafung, kura-kura, nennia faggaru, faggaru gaba, biasa kitu mita faggaru gaba. Pappada jakkae tapi maloppo faggaru gaba. Makkutokoro alekka bempa, iyaro lise'na bempae, wai mabbusa. Nappa alettoka batu loppo." Dena metta ifaddeppungenni onnangnge akkero pamimpingnge ri lalenna kampongnge, sadiani. Makkedani onnangnge La Beddu, "Werekka siddi bola-bola, fakosongngi. Nappani alekka siddi anana lolo untuk yappancingeng." Nappancingenni. Makkutanani onna pamimpingnge untuk agamana pada onnangnge. Makkeda onna La Beddu, "Iye allafungnge kura-kurae, iya lakkarebarakengngi matu ipancingngi Nene Pakande." Makkeda, "Iye kura-kurae utunna raksasae, meloka menyerupai raksasa. Yang kedua, iyatu lenrongnge, taroki addengengnge. Narekko nonnoi matu, tappa lengngoi, nappa taroki batu ri awana addengengnge. Akkoniro monro buang, tagguttu ulunna." Mappakkero rencanana. Nennia engka mopa siddi ala'na, iyanaritu daunna awoe, daunna rebbungnge. Untuk aga iyaro? Untuk pappaloppo suara. Sarekkuammengngi weddingngi mateppe Nene Pakande makkeda, "Oh, rassasa tongengi." Naratteni wettu cora uleng. Engkani Nene Pakande maccece. Naitani onnangnge bolana pakkampongnge. Engkani ita siddi bola, macakka tuo lampunna. Akkoniro monro nangnge melo ijebak. Engka rencanana La Beddu, koniro monro La Beddu, tiwi anana lolo. De nametta terriwi ro anana'e. Nengkalingani Nene Pakande. Maddeppeni Nene Pakande. Menre'ni ri bolae. Cece menre ri bolae. Dengan senang hati manyamani pappeneddinna makkeda lolongeng sika anana iye. Tamana koronnangnge pintunna. Mette'ni onnangnge La Beddu, pakei daunna rebbungnge, sarekkuammengngi marukka suarana. Makkeda, "Oh, Nene Pakande, aga muala tama koe? Muisseng muakka ga niga iya?" Makkeda Nene Pakande, "Niga iko berani-beraninna melo halangiwi tujuakku?" Makkeda onnangnge La Beddu, "Dega muissekka iya. Iya rassasana koe." Tella'i bangku pitue. Tasselani Nene Pakande. Nika ragui makkeda, "Hah, masa alena engka koe?" Makkeda si onnangnge La Beddue sebagai raksasa, makkeda, "Makate'ni ulukku. Mitako cemmedde pole koe." Gangkanna najjajai alena makkakkang, nalani ronnangnge faggaru gabae, nakkakkangngi naseng ulunna. Engkani naseng utukku melo maneng taddenna, na gara-gara mapella mitako. Nappiang maneng iyaro onnangnge kura-kurae, allafungnge. Naita Nene Pakande, nasengngi utu. Rassasai tongengngi, engka ro utunna de kuloppo. Tassela Nene Pakande. Sikomua sorona, sorona nonnoki addengengnge. Nappejja'ni ronnangnge lenrongnge. Napejja'i lenrongnge gangkanna buang, tabbuttu ulunna ki batue. Akkoniro monro faccappurenna mate gara-gara aga, tabbuttu ulunna. Tabbuttu ulunna ki batu loppo. Ri wettunna mate maddeppunni fakkampongnge. Makkutanani pamimpingnge akkoero makkeda, "Agani gaukengngi Nene Pakande? Ilemme'gi yarega itunui?" Makkedani onnangnge La Beddu, "Lebih baik itunui, sarekkoammengngi hancuru'i sininna watakkalena. Nawedding toni nasabbi maneng sininna kampong engkae ri lebo'na, ri lalenna iye kampongnge." Jaji iyaro Nene Pakande engka to siddi caritana. Engka to versi lainna makkeda, engka nengka ri seddie bola-bola, engka anak-anak yabbiang yakki tudui pajajianna. Nasaba mebbui satu kesalahan, yabbiangngi dua sibawa, lettu ri seddie bola, gorani anak-anak e. Makkedani, "Nek, oh Nene, engkaki gatu ko tiase?" Tapi de nissengngi makkeda Nene Pakande pale. "Iye, engkaka, Nak, enre'ni mai." Menre'ni maddi bola. Pappa bajanna, yarega sisenna bajanna, nonnoni Nene Pakande jokka ki bungnge. Jokka maga, jokka masai isinna. Nasuroni onnangnge anana'e mangonra gaba, nasaba mattengngangngi mangesso gaba. Jokka masai isinna ki bungnge untuk magai, untuk melo manre anana'e. Ri wettunna yonnangnge dua anana mangesso gaba, engka manu pute maddeppe. Iyaro natuli narukkai. Hush, hush, hush. Mappebali manu e. Makkeda, "Ajjana iya murukkai. Iko nammedde pole koe. Nasaba iyatu Nene Pakande jokkai masai isinna ki bungnge untuk melo manreko." Wekka siaga makkoli-koli narukkai iyaro manu e, appakkoro pappebalinna iyaro manu e. Maselenni yonnangnge anana dua e. Gangkanna makkenre ri kalukue. Makkenre ri kalukue dua sibawa, iyanna massilessureng makkenre kasi ki kalukue. Menre'ni yonnangnge kakanae, nainappa nafalorongeng tulu anrinna, nasioi sibawa sabu kalukue. Natunu sabu kalukue nasaba metau to akke sabu kalukue, engka to carita mappakkoro. Nasisenna engkani lesu Nene Pakande, nasappani onna anana'e, cenga iri kalukue naitai. Makkeda, "Aga muala akkatu?" Makkeda onnangnge dua massilessureng, makkeda onnangnge manu e, "Meloki gare manreka." Oh, fene macaini, macai tongenni Nene Pakande. Akkoniro monro, Engka seddie taneng-taneng ko Kajupajung. Akko makkelongi Nene Pakande, matteru pekka iyaro ko Kajupajungnge. Makkelonni. Kada meloka malai eppoku, engkaro kiase'na kalukue. Tuo ko masiga, barangka wedding wola, walletengi menre malai eppoku. Sisenna maeloni naratte onnangnge anana'e kasi, takko engka manaha tau lalo natebbangi iyaro onnangnge ajue. Natebbangi matteru buang Nene Pakande buatto iyaro ajue, akkoniro monro mate. Jadi, silessurekku maneng, nulle kapang makkoniro caritana Nene Pakande. Tapi iye caritae de'to gaga makkeda benar atau tidaknya, de'to isa pastikan makkeda tongeng ga dega, tapi riasengnge cerita dari dulu sampai sekarang itu yang kita ceritakan. Oke, jangan lupa dukung channel saya, channel Ogi Tuleng, channel yang dari asli Bugis, dengan cara di-like, dikomen. Apabila ada kritikan dan masukan, silahkan dikomen. Jangan lupa klik subscribe, nyalakan tombol loncengnya agar bosku-bosku semua tahu kalau saya punya video baru. Oke, sekian dari saya. Salama kina to pada salama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.